បាទសួស្តីបងប្អូនទាំងគ្នាសូមស្វាគមន៍សាជាថ្មីម្ដងទៀតដែរមកកាន់ Page HD Play Game ឥឡូវយើងមកលេងជាមួយនឹង Game GTA 5តជាមួយនឹង Mission យើងទៀតបាទទើបហូបបាយហើយមុននឹងទីដែរទើបមួយដៃអញ្ចឹងខ្ញុំតែតែបញ្ជាក់បងប្អូនគឺការលេងរបស់ខ្ញុំគឺ Offline 100% តែម្ដងដែលយើងលេងនៅលើទូរស័ព្ទដៃ Android ហើយទូរស័ព្ទដែលខ្ញុំកំពុងតែកាន់នេះគឺ Red Magic 8 Pro ដែលប្រើជាមួយនឹង CPU Snapdragon Agent 2បាទឥឡូវយើង Start ជាមួយនឹង Game យើងតែម្ដងបាទហើយការតេស្តមួយនេះគឺខ្ញុំលេងត Mission នេះគឺខ្ញុំបានបដូរជាមួយនឹង Driver ហើយខ្ញុំលេងតាម Mission អីខ្ញុំសម្រាប់ហើយបាទគឺខ្ជិលលេងយូរដែរដោយសារអាចនឹងធាក់ចេញអីដែរបាទព្រោះយើងលេងយូរជួនកាលវាអាចគាំងអាចអីចឹងទៅយើងមក Mission យើងសម្រាប់ទៅណាមួយវាកុំឲ្យទូរស័ព្ទវាឡើងកម្ដៅខ្លាំងផងនេះសម្រាប់បងប្អូនណាព្រោះខ្ញុំមានតាហាចាក់ខ្ញុំអត់អីទេអត់បញ្ហាទេខ្ញុំចង់អង្គុយលេងមិនក៏បានដែរខ្លាចតែវាលេងទៅវាធាក់ចេញទេបាទហើយចំពោះ driver ចាស់ការខ្ញុំលេងហ្នឹងគឺខ្ញុំលេងឡើងចិត្ត1ម៉ោងអត់អីដែរតែចំពោះ driver ថ្មីនេះខ្ញុំមិនសូវទុកចិត្តប៉ុន្មានដែរបើដោយសារមួយវាហ្វិចមួយដើមឈើបងប្អូនហ្វិចស្អាតហើយគឺវាអត់មានការលោតព្រឹកព្រែទៀតទេរូបភាព graphic គឺស្អាតទាំងអស់តែម្ដងជាមួយនឹង10គុត8គុតបាទ60 fps តែម្ដងអញ្ចឹងគឺការបើកកប់បែបនេះភាគរយនៃការធាក់ចេញហ្នឹងគឺច្រើនមែនតើបាទគឺច្រើនណាស់វាអត់ដូចយើងលេង graphic on យើងដាក់យ៉ាងទៀបអីចឹងទៅអានឹងវាសង្ឃឹមការធាក់ចេញតិចជាងនឹងអញ្ចឹងណាបាទតែបើលេងបែបហ្នឹងគឺវាអត់សុបាយដដែលខ្ញុំគិតថាអត់សុបាយខ្ញុំសុខចិត្តលេងបែបនេះហើយខ្ញុំលេងមក Mission ខ្ញុំសម្រាប់ទៅក៏បានដែរបាទគឺគ្រប់គ្រាន់សម្រាប់ខ្ញុំតែបើសិនជក់យើងប្រហើយពី Mission អីចឹងទៅបើសិនជាវាអត់កៀងឥឡូវខ្ញុំទៅរក Mission សិនបាទយើងទៅទៅណាអត់ដែរបានធ្វើទេបាទគឺថ្មីទាំងអស់តែម្ដងបាទមានអសអិលនឹងទៅអិលនឹងមើលបាទទៅអិលមើលខ្ញុំអត់ដែរទៅដែរអិលនឹងដូចជាទឹកដីថ្មីមិនដឹងអីមិនដឹងបាទឃើញ map នឹងយើងមិនតាន់បើកដែរឥឡូវយើងទៅអិលហ្មងយើងទៅអិលទាំងអស់គ្នាឥឡូវយើងជីទៅអិលធ្លាប់មានបាទ fan គាត់ comment ដែរថាការជីបែបនេះវានឹងឆាប់កាំងនៅលើផ្លូវជាទូទៅគឺវាតែងតែកាំងធាក់ចេញនៅលើផ្លូវមិនថាលើទូរស័ព្ទលើកុំព្យូទ័រទេកុំព្យូទ័រពេលខ្លះលើ performance ដូចកម្លាំងម៉ាស៊ីនកុំព្យូទ័រយើងអត់ដល់ RAM យើងអត់ដល់ក៏វាអាចនឹងធាក់ចេញដែរដូចគ្នាទេបាទអញ្ចឹងទូរស័ព្ទតូចជាងកុំព្យូទ័រទៀតបាទអញ្ចឹងវាអាចនឹងភាគរយធាក់ចេញវាគឺវាច្បាស់ជាមានទេបាទមិនអត់ទេខ្ញុំតែតែបញ្ជាក់បងប្អូនម្ដងហើយម្ដងទៀតឲ្យរាល់ការលេងរបស់ខ្ញុំគឺខ្ញុំតែតែរំលឹករឿងការធាក់ចេញហ្នឹងហ្មងបាទឥឡូវយើងតេសសិនហើយគាត់និយាយទៅខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍មែនភាគច្រើនការពីមុនខ្ញុំលេងហ្នឹងច្រើនតែកាំងហ្នឹងកាំងនៅពេលដែលកំពុងតែបើកបហ្នឹងមែនបាទគឺគាត់និយាយអត់ខុសទេគាត់មានបទពិសោធន៍លេងនៅលើនេះដែរលើកុំព្យូទ័រខ្លាំងដែរអញ្ចឹងគាត់ដឹងបញ្ហាអននេះច្រើនបាទមកដល់ទឹកដីថ្មីហើយនេះផ្លូវចូលនៅដំណាបាទនេះដល់ហើយយើងមកធ្វើមីសិនអីគេបាទនៅហ្នឹងអូយស្អាតហ่ะមិនខ្ញុំចង់យករូបភាពកន្លែងនេះខ្ញុំផ្លាតពលឿខ្ញុំយកលេខនេះវិញបាទយក idol យើងរឿងថតចឹងមកយើងធ្វើជា thumbnail មួយសិនបាទអូខេខ្ញុំចាប់ប៉ុណ្ណឹងនេះអូខេនេះប្លង់ thumbnail ខ្ញុំឥឡូវយើងចូលទៅក្នុងផ្ទះសិនបាទមានមីសិនអីត្រូវធ្វើឆក់ចូលណានេះបាទទ្វារហើយបើកទ្វារមកអញហើយមីសិននៅតាទៅបាទអូនអូននៅខាងនោះតែសញ្ញានៅខាងនោះតិចទៀតបាទមើលខុសសញ្ញាបន្តិចបាទនៅខាងនេះតាអញ្ចឹងបានចូលអត់កើតឬសូឆ្កែបាទឬសូឆ្កែមានសញ្ញានៅតាទៅបាទអឺស្អីគេនោះ return a michael to start emission អូ michael អូមែនដូតួធ្វើមកប្រាប់ដូតួដូចជាសកាត់អាហ្នឹងអញ្ចឹងអឺអត់កើតអញ្ចឹងអត់កើតអញ្ចឹងបាទនេះអត់កើតវាទៅជា record វិញអញ្ចឹងយើងចេញឲ្យផុតនេះសិនហ្នឹងអូនេះបាទដូបាននេះយើងដូមកឈប់នៅតាយេះបាទនេះដូទៅតួអង្គនេះបាទគេឲ្យធ្វើមីសិននឹងទៀតតើតួអង្គនេះអ្នកធ្វើមកទៅបាទអ្នកកំពុងបាទកំពុងទៅដឹកសាហ៊ីនៅតាណានេះវិញបាទបាទឥឡូវយើងទៅកន្លែងអសរ
L ឡងដライブពួកមិញមីសិនមិញគេឲ្យទីមទីអាប៉ែហ្នឹងទៅអូម៉ែឡងឆ្ងាយណាឆ្ងាយក៏ទៅដែរតែសង្ស័យតាកៀងឯងបើផ្លូវឆ្ងាយពេកអឺបាទ60 FPS បាទបើកទៅលឿនតិចទៅបាទខ្លាចគីឡូវាកៀងពេលណាផ្លូវបាទមើលផ្លូវអត់ចង់ឃើញយីបាទចរែវិញផ្លូវដែរមើលបាទខ្ញុំថាចាក់ទៅខាងនោះចាក់ម្បានទៀតម៉ាំងខ្ទេចតែម្ដងបាទអឺខ្ញុំថតចំចិត្តតែខ្លាចដៃខ្ញុំវាទៅផុតជាមួយនឹងកាមេរ៉ាអឺបាទខ្ញុំស្មានថាផ្លូវបត់ហើយចង់ធ្លាក់ភ្នែកឲ្យឡែអើតមើលកាមេរ៉ាខ្ញុំខ្លាចផុតមួយដៃយោបើបាត់ដងខ្ញុំថតជាមួយនឹងអាដាក់ជើងនៅពីក្រោមខ្ញុំដាក់ជើងនៅពីក្រោមទៅអញ្ចឹងការលេងទៅវារៀងដឹងមានជើងអញ្ចឹងទៅវាលេងអត់ផុតអត់ផុតអាកាមេរ៉ាផុតអីដល់ពេលឥឡូវយើងលេងកាន់បែបនេះចេះខ្លាចបារម្ភខ្លាចផុតកាមេរ៉ាថតទៅចេញក្រៅប្លង់កាមេរ៉ាបាទឥឡូវយើងទៅហើយអេមកកៀងលើហើយឲ្យតែ action បែបជីឡានចឹងច្រើនវាច្រើនច្រើនតែកៀងអូណូអូខេបងមិនចង់ stuck អត់កើតទេបាទចិត្តដល់ដែរបាទដល់ហើយមកមាន mission តួអង្គនេះបានធ្វើបានតួអង្គនោះធ្វើអត់បានចឹងទៀតហើយមើលតាមកន្លែងក្លោនដូររូបមិញដូចជាមានដល់ទៅ4បាទមើលទៅអញ្ចឹងប្រហែលជាអាចនឹងមានតួអង្គផ្សេងផ្សេងទៀតបើតាមខ្ញុំស្មានទេណាព្រោះដោយសារខ្ញុំវាអត់ដែរលេងដែរបាទនិយាយទៅថ្មីហ្មងសម្រាប់ GTA 5នេះតែលេងបែបនេះខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាសប្បាយពេលដែលខ្ញុំលេងហើយអញ្ចឹងខ្ញុំលេងឡើងវិញអត់សប្បាយសោះដូចខ្ញុំតោះដងខ្ញុំតេសឲ្យបងប្អូនអញ្ចឹងខ្ញុំតេសឲ្យខ្ញុំតេសឡើងវិញទៀតតេសឲ្យតេសចង់ដឹងអាកន្លែងដដែលៗហ្នឹងវាកាំងកន្លែងណាកន្លែងណាអត់សូវសប្បាយទេបាទការលេងដដែលៗអញ្ចឹងការលេងរឿងប្លែកនេះយើងដល់ធ្លាប់ធ្វើអញ្ចឹងវាមានអារម្មណ៍ថាសប្បាយយើងអត់ដឹងថាត្រូវធ្វើអីអញ្ចឹងយើងជាយាមរាវជាយាមស្វែងរកវាអញ្ចឹងមានអារម្មណ៍ថាសប្បាយឥឡូវខ្ញុំមកធ្វើទៀតហើយអូបាននោះដូចបាទដូចគាត់ឯដែរយេជឿគ្នានេះឥឡូវអាអញអញមកហើយតាមកនៅទីឡៃណាបាទចូលណាផ្ទះមួយណាឲ្យប្រកាសបាទអានោះវាល្អអ៊ូស្អីបាទឬសូឆ្កែស្រែកអាពេលនឹងចូលផ្ទះនឹងបានហ្នឹងក៏មិនអត់កើតដែរហ្នឹងបងប្អូនតែមិនក៏វាឲ្យដូរយកអាពេលហ្នឹងមកលេងហើយដល់ពេលដូរមកមកកន្លែងអលមានអីដែរហ្នឹងអូនេះនេះអានេះមកគូទ្វារបានហ្នឹងមកកាមេរ៉ាគេចាប់បាទអូអានេះមកមានកាមេរ៉ាចាប់ចូលហើយអូស្អាតហើយបាទបាទលំមោះមុខបាទនិយាយអីខ្លះទេខ្ញុំមិនសូវចេះស្ដាប់ទេតែខ្ញុំចង់មើលសាច់រឿងវាបន្តិចបាទព្រោះខ្ញុំក៏លេងនេះក៏ខ្ញុំចង់រឿងចង់ដឹងសាច់រឿងវាដែរបើកន្លែងណាខ្ញុំធ្លាប់ដឹងហើយភីច្រើនខ្ញុំខាចោលហើយបាទនេះខ្ញុំមិនដែរលេងទេមីសិននេះខ្ញុំមិនដែរលេងហ្មងបាទឬសូសលេងបើកម៉ូតូនៅខាងក្រៅរៀងខ្លាំងដែរដោយសារផ្ទះខ្ញុំនៅជាប់មុខផ្លូវដែរបាទឥឡូវយើងទៅតមីសិនទៅកាត់ចោលតែម្ដងបាទទៅឡានអាមុននោះវាទៅមួយយើងអត់ទេអាដៃគូយើងបាទហៅឡានណាស្អាតជីមួយមើលហេឡាននេះធំដំណងដែរបាទយកមួយមើលម៉ាំងងូបាទសិអុកអុកកញ្ចក់ទៀតបាទសិអុកកញ្ចក់ទៀតមិនមិនអីអត់ឆេអញ្ចឹងអូបាទប្រហែលជាគេពងកាច់សោផ្ដិតសិនឯង
mà nhập đạo phục về chết chết bạn chết phá mà vậy ta ai đã khơi những chi lan nhóm nhóm nó chở siêu rương thẹn chân nằng mong mít dân ai đã chi lan chi ấy nằng hãy ngay ngay tiên rồi chi ạ mà ta thơi cái thế cái ta thâm mây mong mít dân đi ở đây thoát phơ thế mà ta ấy lươn này đã lan đi mà nó ăn mình mà chả mơ dương lê nhảy ban yên score là bỏ vì ở ấy nhưng ai test cho mùi nâng ca đặt một đại vật mà toàn tiệt là lớn lên thòm đam toàn chọc toàn xây vắng bàn dương không ra test một tôi bày đã một mà gọi đang tập play xây cái đây ôi bạn ý thùng tình nổ nè bạc lan dù thì thân nặc đây đó hay bộ bạc lan tại đại dương chi dù tới vì hiện thân nặc này mà bây giờ dương chi lan là bắt đầu lan bắt đầu quay lốt à lan cái lá vì lươn lan lá vì dư chân dương và bạc trong casman bạn mò hàng thôi cái bạn su bên mà mò tinh cả ghê cả mấy này ô mà chụp mà chụp sang xa về đó xí cái bạn sẵn to này kì mà cái màu thơ ấy kì bái ở sụt bỏ axit ô gọi tình à outfit này kìa bạn outfit ngọt mở à tình à với sân bạn đọt sờ lánh đây à đi ngọt giá đây ô khao ạ khao mở khao lấy lấy cho em chơi chợ đây ta đi dọc bò đi mũi vài chương vài chương mấy nhóm đô A người ta mày tập PA đi vậy ồ mày đó nó sẽ ạ mấy đô A đi vậy à ọt dù ọt dù là nó ăn cái tình nổ này nó còn ta lấy nhóm màu khóc lấy bên tiền à mày dần cố đi mày thơ chớ đó tranh ta buồn lúc mình tới chị A quay hay đọc về lấy nhưng tôi chỉ một về A na cra thì vinh thì đừng toàn chọc nó mà còn cái ao tinh ấy toàn trời vào kia nữa lý mà tới nè giờ nó ngon đó ơ thở ơi thở bọn bọn tinh là ngay ô tinh A nó khang cra được ta lên sầm mất đi cái ta lang phun A đó ghê bạn automatic slot còn ý sale mà chứ mà ô sale thầm năng à ô nhưng cả muốn đưa chị 300 cái lãnh tu sao bác miên cái lãnh sale quá nè nhưng bác lượng muốn nhưng khơi miên cái lãnh setting nó miên lãnh quick sale khơi cái lãnh ná thì nhưng khơi cho bác miên quick sale chứ ngay nè nè quick sale à nó dân sale 3 rồi đấy ngon đó nè nhưng đạo nhưng đây ta chỉ là nó món đó mà là cái hello chứ mà chỉ là nó ngon đó ê mình tới bạc là nâng tầm ngon tới tê tờ nà tê đấy mà ai ta chỉ là nó sử dụng bóng dạy trang bóng lại bóng phát được lại ứng kê ăn nâng mà chỉ là nó why
măng lẹ pleasant u lan lan nhưng mà thôi sân ơi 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 tự bắt nhầm mơ mơ chụp sân nó chụp sân nó chạy lan chi sân ê ê ô việc đằng dừng miền bảy nhà hàng bởi vì đấy đó chụp sân mơ nâng nâng chụp sân mơ nâng mơ chạy lan chi sân được thần nóng nè cho ồ mà mình dậy chờ đây mà đã đầy đã đầy ơi cho phải láng con cho thầm đó mà nè và nó là lan đi mất thơ thơ ca toàn chân tí vật nè mơ bao gọi cọp cọp dân mới bắt mà bật ra tự kén kén là hao đi mong rồi này hả à. Chỉ là thằng đơ bói mấy cái lô ta về miền mission chó hay cho mới này ấy ghế bạn à làm mấy thế họ chạy bỏ thế trẻ tịch tịch đái ăn lễ mà con mà đâu ấy là nằng ấy dạ hay mẹ ọc bà rầy ghê vậy bà chụp bà rầy thôi tầm đăng rồi mà ngay lên pi mì sân pi bay mì sân cầm đo ram lên lên còn cái ốc sọc rồi trụ rồi kha chào à thử ấy bạn còn lại club hát pran cái đấy tomorrow mà lại nó đã tomorrow hai ô mẹ nó lại lên game mà sợ game lỗi nào bạn đầm nào đa có em đây trong vị camera nhắm bếc la lên nhưng mà chạy trong plek luôn đó vị em có một thơ cá đi ba một thơ cá ô ô chắc mắn vì vậy mình thao vì ạ ở bắt cá bong cá nghi ấy xây cái bật chào ơn mày rộp châu mà đây à, lúc chào ơn rồi đó là bạn chắc còn bị lon mày rộp á nọ một lộ thế đấy ô vì ai vì boot virus hay tự ba ngoài tới thôi cái bạn đó là bạn scan bạn xây đi bạn nè ô scan này ok cái khô snai nó cầm thi ắt thi vào rơ kia ở ở chặt vài rơ hay nè ồ à phải lấy chiêng cổng tơ ấy đấy ồ ồ nó sẽ nhà nè đâu bà sẽ nhà nè đâu nông vật tụng đấy nhá sẽ nhà rồi vậy ồ vừa lùi ai cả xa ấy thế bà bài chỉ mà lùi ai cả xa ồ lùi cho lóng rồi cho lóng ai cả xa đấy ồ lùi đại vậy bạn bà ồ có tam đa này cả mấy chọc cái ca dương ấy bạn tức là tao bạn lấy miên sinh nhà ấy tớ cao với nhưng mà tớ chênh tớ cao với mình mà bà phơi mình dương châu màu mấy gì
mà thấy lời dân cho mà mày đi trên tờ quýnh hãy biết vô cái tạp với tư vậy bà đào dân sẵn hà trên tờ quýnh ấy nụ trên sân nhà và trên sân nhà màu ấy ôi chí sao bạn ủa lan sẵn át dương mình thân áp bạn ê mấy dương vô chọt nó khang nó thì ấy dương thổ mà chung mà mặt khơi à khơi hồ lan thấm mấy ủ nó cái banh banh khăn nìa dây mấy bạn hồ lan rồi hồ lan rồi cầu nguy ấy ừ hay tranh tình chẳng thì cái cả dương cái đại dương mang đó bạn biết à, hồi từ chỉ làn còng mấy bạn ở cao đây nó chỉ làn cao của ma ta lướt vậy ma ta lướt vậy ê bà này chỉ làn thân mình sân thì chỉ làn là hốt bạn siêu mà chỉ làn là ta biết phóng kéo phải kéo không ta mới tay còn tháp biết chọn action chọn là kéo nó p để chỉ làn năng mềm đôi tờ cái bàn prap mềm bạn mà nếu được có bài teo vô vinh mấy cái này được tì tăng là teo dưỡng ở nắng ấy mới tới mà nhóm hiện cho nắm play đang tì đấy teo dưỡng ta như lan dưỡng cái dùng tùng teo ấy mình chỉ từng nói hồ lan nó cười không nó về lớp cái chơi mò teo luôn này tiếp xây cái bạn mày tận đạo một niềm mơ tù tù hay ui chạy và chạy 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 kia này chạy kia pri sinh nhà mò khoảng một mấy bạn chạy kia này chạy ô đồ bỏ bạn sinh nhà này đồ bỏ vết chế nó to pull out the ồ vì ai chăm đó là mưa to là nà nó chọc tay cái tiết nữa gửi him a call cho mấy bài giờ tê tới cọt mà tới chăm tí dần mà ô game này lên vào chơi ăn lấy lên mấy thằng bạn nhầm sao chơi chẳng biết là đang ai thử ấy và họ đừng vậy thì tại mấy người tha trăm mấy giờ call tới rồi Scott ban đâu một Scott ban này này nhầm trong skip vì chó gọt ban đấy họ đừng ngồi thời đi cùng ụt cô snai đi họ đừng ngồi thời đi bạn điện cô trăm mười cho ngày rồi mày skip ở tới nè nó chạy khó đi vậy bạn nhưng chạy đô gọt na này nè đô bò gọt chạy này nè ô đúng không đúng khó nên nên chung mua bia chung mua bia chú mua bia thật rồi là cái banh bạn bạn xanh nó lộ bạn anh mà mày tiết ý nhầm chạy nhầm chạy khó thở đấy các bạn nhầm mơ chú mua nó lừa tù tù cười chú mua ấy à, chào mình sân đấy bạn ok chẳng nhầm lên tầm mission nhưng tới bán mà cây lụa xuống ớt kèng đây bạn khơi nhờ lột chỉ lan chỉ chở trong tháng tới ở đây đây mà trái vào thông mây phách mũi đàm chơ phách mũi ấy hay dương thở ca clean up mũi tu sắp tí tui đã có mọi miền bày cỏ ran chờn ai rèm dương vi hiện lùm tử lý tí dương lên tầm sơ kèng bởi ca bị môn nhầm lên nhầm
đã lằng ping ping bây tụ sắp nhưng mà chỗ lằng cọp cọp ping ping bây tới mà mỉ về ran nó sẽ cột mà thôi mà chẳng ốc con mình tên sản phẩm cai chẳng lại bê tam đan chỉ muốn đồng video của nhóm hay xong chun po bằng bạn sọc sờ bài nó sọc cái bìa lo tặng các anh em bạn sọc bần lo tặng các anh em bạn bye bye tặng các anh em.